Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq yaerdawq nae yawmuiq-aer tser mr-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 21 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoerngae yamq-anr nae nar-aq, danqbae-awr, Yeqsur aqyawf-aq Yeqlursaqlaeq-anr yale-awr, aqyuif aqtsu deuq, pirma aqyuif deuq hawr-eu zanrmaeq-eu deuq-euq aqlaf-eu lafkhoer ghawqmya jeq yadaq-eu uqtaf, yabi saef-awr, smq nan byanlar nar-aq, yaghofdaef daeflar-eu mae laer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr byacaevni bisiq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq deuvma 16 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq nae guiqlanq dawq ngaeqngaeq-aer can-euq aryamq panmaeq naeqlaf-euq mae. Khoernar-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafkhoer paw-euq garkawv-anr parhaw khoflar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr garkawv heu tiqghaq-anr-iq taq aernaeq laer aernaeq-euq garkawv panmaeq naeqtaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, khoernar Sanqpaq Yeqsur aqyawf Yeqlursaqlaeq-anr yale-awr, ghawqmya jeq yabi khaeq yabi khav-awr, bisaef-awr yaghof daeflar-eu mae laer aernaeq-euq mae. Khoerlof-aer yagaq ngae, Beqtuvluv janr paq-aer maqghae-eu jeq janr-euq mae. Yaerbof-eu lafkhoer aer-eu, khoerngae Beqtuvluv Yeqsur-anr garjer paw sheuqghae-awr daeq-eu lafkhoer aer-eu, Sanqpaq-or, khoerlof-aer ghae-eu jeq nawq-euq khoertav tiqjawr-iq maqkeuvle khmq-a laer aer-eu mae. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 22. Aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq hawsher. Naef saqdaq Beqtuvluv pawnae ngaeq-euq nga laer Sanqpaq Yeqsur siqnya-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq-anr dawrcoeni aernaeq-euq mae. Heulof-aer aernaeq-euq mae. Naef saqdaq-or, ngaq-euq narkhan paw caev-awq. Nawr ngaq-anr sanqtif bitif-eu laer ghae-eu nga. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu nuinoeq-aq Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur-eu, tsawrhaq-euq nuinoeq sharnoeq luf-eu nga laer aernaeq-euq mae. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 23. Aryamq khoeryamq lafkhoer Beqtuvluv cawqguv ir-euq paq. Aqjeq mirnae aernar-aq, naef saqdaq nae aqyawf-anr dawq khoer bingaeq-euq nga laer maqsiq nya-eu mirnae mae. Aqsurghaq-eu gharduq ngaeqle laer aryaer huiq-eu mae. Miqyaer-anr nae oe-euq jeq taef-aer ngaeq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu tersar naef saqdaq-anr nae oe-euq dawq taqngaeq. Teubaqda mirnae, nawr yaerbof-anr siqnya-awr, yaerbof nae nawq-eu nuinoeq bi lavpar-eu-aq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq nawq-eu lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrlar-awq. Gawrlanr saer deuvma 3 deuvzaq 16. Nawr yaerbof-anr siqnya-eu-aq, nawq-anr yasiq tsawrganr bilanq lar-eu mae. Nawr yawmuiq yawdoer jeq hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq tserpav nya-eu tsawrganr anr-eu mae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2. Khoer-aq, yaerdawq-eu yawshaef mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqgeujeq nawq-eu nuinoeq-anr nae oe-euq nga, aqgeujeq naef saqdaq-anr nae oe-euq nga, aqgeujeq Miqyaer-anr nae oe-euq nga laer tserpav nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq ngamaf-euq saflar-anr ghovshaw nya-eu jeq bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-euq nuima-aq, nawq-eu yaerdawq-anr tsovzif taq-euq ma. Ngamaf Miqyaer-anr nae oe-euq nuinoeq hawr-eu tersar-anr siqnya-awr, Miqyaer-anr nae maqoe-euq tersar-anr khawf siqnya-eu ma. Ngamaf Miqyaer-euq yaerdawq-anr siqnya-eu-aq, ngamaf-euq garma-anr sheuqghae-eu mae. Khoermirnae, ngamaf aqmyanluf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq taef-aer ngaeq-eu ma. Ngamaf ghaqler-eu lafkhoer can-eu ma. Hawr-eu Kali-euq lafkhoer pyeuf-eu gar yawduq baw-awr nae yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer-euq yaerdawq nae yawmuiq-aer tser mr haw-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdui aqgeu jeq yawqha-euq nuima-anr nae oe-euq nga, aqgeu jeq naef saqdaq-anr nae oe-euq nga, maqngeur nar aqgeu jeq Miqyaer-anr nae oe-euq nga laer yawmuiq-aer yasiq nya-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr haw-awr nae aqdui yadaeq ja haw-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq naeq-aer tsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq tersar mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerdawq-anr maqtsaq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae oe-euq tersar maqngeur-a. Teumirnae, nawr aqgeu jeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nga, aqgeu jeq Miqyaer-anr nae oe-euq nga laer siqnya mawf nar, nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr ya povtser haw-awr, Miqyaer-euq yaerdawq-anr ya narhaq-eu uqtaf, Miqyaer-euq yaerdawq ya dzaw-eu mae. Yawqghaq navluf-eu khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.